O Betleme gradi slavni od Boga, najveći si ti od grada svakoga. Jer iz tebe nam izađe vojvoda, Isus dragi Davidova poroda. Marija ga djeva čista porodi i u jasle ona njega položi. Dostojno se ona njemu poklanja i s veseljem srca svoga pozdravlja. Zdrav mi bio sinko, dragi maleni, ti na slami plačeš, slab od studeni. Ti si nada, spas i sreća svijeta tog, ti si sinko Oca vječnog, pravi Bog. Radujmo se i mi, dakle svi danas, jer se rodi Isus slatki za nas. Hajdmo, braćo, k slavnom gradu Betlemu, pokloniti se Spasitelju našemu. Pokloniti se Spasitelju